Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli. Sininna tomatoa malebbiku engkai hadere, enrengnge silessureng malebbiku engkai hadere. Sukkuruki simaraja mappoji ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nasaba simata nawerenna, simata naweretta pammase. Iyatonaro pammasena Puang Allah Ta'ala maddupa-rupang. Engkai ri lalenna watakkaleta iyaro pammasewe maddupa-rupangnge. Iyako melo irekeng iranna-ranna, de naulle irekeng. Tapi yang pasti, salah siddinna pammasena Puang Allah Ta'ala itu, engkana nawerengngi kekuatan, aga senna, kekuatan maccoca, kekuatan mangemme itu pammasena maneng Puang Allah Ta'ala. Tabayangkanni gare iyako napalennye'i Puang Allah Ta'ala ero kekuatan, lennye iyaro kekuatan mangemme'e, menelan. Pasti, iko de nanulle te manrewe, de nanulle maccoca, de nanulle mangemme'e itu, biasanya dokter mengambil tindakan, dipasang jarum suntik di dalam tubuh kita. Naudzubillahi min dzalik. Iyaro pammasena maneng Puang Allah Ta'ala ero, ko melo iranna-ranna. Salawa enrengnge mappassalamaki ri ale malebbina Nabitta, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka bo pura ubaca, karena nigi-nigi mulai pannennungengngi esso-esso nabaca salawa'e tabbekka 100, iwerengngi alomoi addalle okko Puang Allah Ta'ala. Salah satu keutamaannya kalau kita memperbanyak membaca salawat. Jadi, tacoba-coba ya, tabuktikan ero, tatarge'i. Esso-esso ta-100 salawa'ta. Esso-esso. Tarasakang itu matu magaro ero dalle'e, napakengkangngi Puang Allah Ta'ala. Ini salah satu keutamaannya bersalawat. Jamaah maghrib yang saya hormati, saya muliakan. Alhamdulillah, pengajian kita pada malam hari ini, ya, mungkin ini pengajian kita terakhir sebelum memasuki bulan suci Ramadan. Apa nulle kapang tu de memang pengajian antara maghrib dengan isya ko Ramalangi. Nah, jadi ini yang terakhir sebelum kita memasuki bulan suci Ramadan. Nah, oleh karena itu, dalam menyambut bulan suci Ramadan, saya akan mencoba membahas tentang hal-hal yang berkaitan dengan puasa. Ri lalenna Quran ini naparentangi Puang Allah Ta'ala mappuasa. Engka ri lalenna surah Al-Baqarah ayat 183 itu, 183, 184, 185 itu menjelaskan. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar, wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Faman tatawwa khairan fahuwa khairun, wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sininna tau salah sukung kere akad. Bettuanganna ero ayat ero. E sininna tau mateppe'e, pura riwajikakko tu mennang mappuasa. Pada-pada pura riwajikanna mappuasa umma-umma maddioloe. Sarekkoammengngi mucapai iyaro yasengnge derajat takwa. Jaji tujuanna iyaro puasae, mai capai iyaro yasengnge derajat takwa. Maga iyaro yasengnge derajat takwa? Iyako icapaina iyaro engka pangka nawerengngi Puang Allah Ta'ala makkeda, ibaratna iangka makkeda, iwerengngi te pangka. Penghargaan takwa. Iyako iyana iruntu'e, iyana lalengnge napakalebbiki Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Inna akramakum indallahi atqakum." Tau kaminang ipakalebbi okko Puang Allah Ta'ala ri sesemu, iyanaritu tau takwae. Jaji tujuanna Puang Allah Ta'ala napappuasaki sitongeng-tongenna melo pakalebbiki. Ri sesena idi engkae pigau iro pakkasiwiang puasae. Jadi, wedding diala sibalikanna iyaro ayat, makkeda nigi-nigi tau de nappuasa, de tu nacapai derajat takwa. Iyako de nacapai derajat takwa tauwe, de napakalebbi ko Puang Allah Ta'ala. La yagai pale ipakatunai. Jadi, tujuanna Puang Allah Ta'ala naparentangi mappuasa, melo pakalebbiki. Kenroki me napakalebbi Puang Allah Ta'ala, meki napakalebbi okko lino, lebbi-lebbi pa meki napakalebbi okko ahera. Enaro tujuanna isuroki mappuasa, supaya icapai ri yasengnge derajat takwa. Tapi sininna tau sila-sila salakku engkae hadere, kegae puasa wedding capai ri yasengnge derajat takwa. Engka napattikekeng Nabitta ri lalenna sala siddi hadis. Makkeda Nabitta, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju'i wal ats." Siare-are egana tau mappuasa, degaga naruntu sangadinna liwasami nadekka. Ye, peringatanna Nabitta yang kada idi mappuasa hati-hatiki, maliwasakka mami nadekka taruntu. Iyako aliwasami nadekka taruntu, de tu tacapai yasengnge derajat takwa. De napakalebbiki Puang Allah Ta'ala. Jadi, yakko supaya ro iyaro puasata ro, nah, gasane betul-betul bisa mencapai yang namanya derajat takwa. Nah, pekko carana, sininna tau sila-sila engkae hadere. Engka napagurang ri gurutta tau panrita e. Ni, makkeda sitongenna je tu puasa e, tidak hanya menahan makan dan minum saja. Tania iyaro bawang itahang manrewe sibawa inungnge tu waktu tu mappuasa. Tapi itahang manengngi sininna iyaro engka lanro alewe nalengnge Puang Allah Ta'ala, iyaro de urapa sininna iye tu engka ko watakkaleta iye tu pammase maneng nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Pada-padanna, pammase narengngi Puang Allah Ta'ala matatta namakessing makkita. Iko makkitaki, pammase tu nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Pammase nawerengngi Puang Allah Ta'ala doccilitta, namakessing paringkalingana. Tapakkiguna madeceng. Pammase nawerengngi Puang Allah Ta'ala sumpatta. Sibawa iyaro ala-alae sihubungengngi sibawa sumpangnge engka isi, engka lila. Pammase maneng iyaro nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Nawerengngi lilata, nawerengngi lila, nawerengngi aga sana, tenggorokang, tigerro ipake mangemme. Kerja sama maneng iyaro, pammase maneng. Nah, sininna iyaro pammase nawerengngi Puang Allah Ta'ala limatta, pammase nawerengngi Puang Allah Ta'ala ajeta ipake jokka. Jadi ini menurut ahli kesehatan ada panca indera, lima alat nawerengngi Puang Allah Ta'ala itu yang paling utama dalam tubuh kita. Iye manenna limae panca indra, mata, telinga, hidung, tangan, kaki, melo lai pappuasa manengngi. Jadi puasa itu tidak hanya menahan makan dan minum saja, tetapi menahan semua panca indra yang Allah berikan kepada kita supaya weddingngi ro puasata mencapai derajat takwa. Tapappuasai matatta. Itu ko to mappuasa, ipappuasai matae, sarekkoammengngi ajala tatahangngi iyaro de eno dinita. Kega de nawedding nita, iyaro yang bisa menimbulkan syahwat, yang bisa menaikkan nafsu. Tatahang. Biasa upodangi anak-anak pesantrengnge makkeda, muasekkami alemu mappuasa, okkono yolona televisi to di manontong, mita manenni ero tayangan-tayangan yang bisa menimbulkan syahwat, itu bisa mengurangi pahala ibadah puasa kita. Wedding nakurangi ero, na de nadapi ero puasata sampai derajat takwa. Iyanaro ipappuasai matae, aja naita iya de nawedding nita. Termasuk, ya, tania televisi bawang, HP. Kuni HP make gambara makaleleng. Itu, iya, ko ririta manenni ro gambara-gambara makaleleng ko ilalenna HP bero, itu bisa merusak pahala ibadah puasa kita. Ipappuasa ti doccilie, aja natatolingngi iye mega curita-curita jai tauwe. Mappuasaki. Supaya iro puasata itu justru sebaliknya, jadikan mata, jadikan telinga untuk memperbanyak ibadah. Iyanatu ko uleng Ramalangi, makessing ladde iyatu. Penting banyak kita mendengarkan ceramah di bulan, terutama di bulan Ramadan. Panitia masjid kita, mega masigi, ya, memperbanyak taklim di bulan Ramadan. Iya, meni full jadwal ceramahku. Nah, matana to ka sedding, iko siselleni tauwe mattelepon, ka wettutta Ustaz. Iya, kalau malam itu sudah full. Karena ada tugas juga dari kantor, dari Baznas, full. Nah, ini kita manfaatkan untuk mengisi telinga. Mengisi telinga supaya, nah, itu dalam bulan Ramadan itu kita memperbanyak ibadah. Jadi, pappuasai doccilie aja na nengkalinga ero de nawedding nengkalinga. Kemudian ipappuasa tui lilata. Pappuasa tui lilata. Aja na nacurita ero de nawedding nacurita. Curita decengnge nacurita. Sebisa mungkin kita menghindari berbohong. Ero ipappuasa ero lila. Aja tu mabballe. Semakin kita banyak, semakin banyak berdusta, semakin banyak berbohong, itu semakin mengurangi pahala ibadah puasa kita. Ipappuasa ti limae. Carana ipappuasa limae, aja nala ko de nawedding nala. Uppanna nengka tau mappuasa, nalao pasae, namo siddimi lambace ninnau, batal pahala puasanya, lambace siddi. Pak, biasa to tu engka tau mappuasa ini, nala iyaro de nawedding itu membatalkan ini semua. Termasuk ini membatalkan ibadah puasa ketika tangan ini dipakai mengambil haknya orang. Ipappuasa ti ajeta. Aja nalattu kega jokkai, iya de nawedding najokkai. Apa biasa engka wita aga senna istilah, ko menjelang buka puasa, ngabuburit. Oh, lattu kega ni tu jokka. Deha namarigaga. Tetapi yang sesuai dengan syariat. Iko jokka salami. Jokka salami najokkai, ai. Naseng alena mappuasa ini. bisa merusak pahala ibadah puasa. Iya tona tu ampe makkeda Nabitta, naumus shaim ibadah. Namo tinrona mi tau mappuasa, pakkasiwiatto. Nah, apa iya ko to matinro, de'na naberfungsi matae, de'na naberfungsi doccilie, de'na naberfungsi limae, de'na naberfungsi aje, de'na nannenna sala lilae, iya ko to matinro. Nah, iya ampe makkeda Nabitta, naumus shaim ibadah. Itu tinrona tau mappuasa itu pakkasiwiang. Tapi aja tosi tau matinro terru. Kada kan namo puasa, aga sa namo tinroe ibadah to ko to mappuasa. Ah, matinroi matterru, de' nassempajang loro. De' nassempajang asara. Itu biasa nanae makkoro. Nah, jadi itu, iyaro maknana ero hadis Nabitta, naumus shaim ibadah, jadi iko tu matinro. Jadi, itu gambaran bahwa semua yang dalam panca indera kita ini kita upayakan untuk berpuasa. Nah, itu mencapai puasa kita supaya mencapai derajat takwa. Nah, makkoro berarti mappuasa. Jadi, ya, jadi taupayakangi. Anniaki mappammula makkokkoe, ko de'pa nengka tannia mappada-pada Ramalang rila makkeda, meloka mattonga-tonga mappuasa. Tapakanjaki niatta, tellau daung ko Puang Allah Ta'ala, Puang, tapadapirika kasi uleng Ramalang. Macinnaka mattonga-tonga mappuasa. Kegana ro mattonga-tonga, iro na mattonga-tongangi mappuasa. Takkuragaiwi na ero. Pappuasa manengngi sininna lanro aleta. Nah, sininna teman-teman. Apa iwe lanro alewe, Bapak-bapak, nah, perlu kita pahami bersama. Aja tapake bawangngi sita maccoca. Tapake bawangngi lilata rasaiwi ro anrewe macenningngi mapai dan lain-lain sebagainya. Tapahang madecengngi makkeda sininna yetu engkae nawerengngi pakkakkasa Puang Allah Ta'ala, iye matu okko esso ri monri mancaji sabbi maneng. Iyetu makkokkoe tapake bawammi matae makkita, tapi siddi wettu matu iyetu matatta mancaji sabbi okko ri sisi olona Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Puraka Puang napake mitai akko, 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 akkoe." Lilata mancaji sabbi to, makkeda, "Puraka napanna sala." Limatta mancaji sabbi to, makkeda, "Puraka makko," pokokna sininna iyaro madecengnge ipigau'e mancaji sabbi maneng ko Puang Allah Ta'ala. Deceng ipigau, ja ipigau, nasabbi maneng matu itu engka ko lanro aleta nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Iyanaro ampai ilatiki melalui puasa. Supaya terlatiwi ero lilae poada ada madeceng, terlatiwi doccilie maringkalinga anu madeceng, terlatiwi matae mita anu madeceng, terlatiwi limae bantui tauwe pigau anu madeceng, terlatiwi ajewe pigau anu madeceng. Nah, iko terlatih niro, inaro matu mancaji sabbi ri olona Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Puang, napakeka makkasiwiang, napakeka mabbere, napakeka maccarama," misalnya. Napakeka pokoknya sininna iyaro madecengnge, nacabbi maneng matu iyaro engka otakka. Inilah tujuannya kita berpuasa. Jamaah yang saya muliakan, yang penting juga perlu saya jelaskan sekaitan dengan ibadah puasa bahwa biasa engka makkeda, "Pekkoni ko de' naulle mappuasa?" Inarna nalanjutkan ero ayat makkeda, "Faman kana minkum maridan au ala safarin." Narekko engka ri pallawangemmu malasa atau mallaleng. Jadi, akkatani makkeda, ipalaloi de' nappuasa. Jadi, ipalaloi de' nappuasa, iyatu tau musafir e, tau mallalengnge, sibawa tau malasae, ipalaloi de' nappuasa. Tetapi, iya ko purai uleng Ramalang, isuroi selleiwi. Nah, termasuk niat makkunraie, kalau haid itu disuruh mengganti. Nah, tapi khusus penyakit, iyaro kan lasae engka dua rupa. Engka lasa besar harapan untuk sembuh. Engka to lasa, ya, to makkeda, kira-kira marejjinni lisu pada mabiasa. Nah, jadi ini yang sakit, harapan untuk saya pada-padana misalnya, pada ya 2 tahun yang lalu, sempaka siesso de wappuasa. Wae maneng ko maja pappineddikku tallua-luaka. Saya rasakan seumur hidup, nappanna mappammula SD mopa wappuasa, de nengka wella puasaku, lettu ka mato, maneng ka manairo siessuero. Tuli tallua-lua, iye sianre, iya aga senna, de napaja massu, cappuni je, cappuni. Nah, terpaksa saya buka. Nah, iyanaro, makkero lasa mappakkero, harapan untuk semua, isellewi. Nah, engka to hikmah waro mana makkeda, we, uruntu iro, iya, dakki mi napitanga Puang Allah Taala. Engka haddesa makkeda, dua tu riona tau mappuasa. Kegembiraan ketika berbuka dan kegembiraan ketika berjumpa dengan Tuhan. Siddi rio iruntu okko lino, siddi rio iruntu okko ahera. Kega rio iruntu okko lino ko to mappuasa, iko to buka. Wettunna de wappuasa buka maneng tauwe kaleleng pasa di pappinadikku. De merasakan ero nikmatnya itu buka puasa. Tapi sisenna bajanna mappuasa na, weh, lise makkeda, weh, iyene, napita Puang Allah Taala. Makkeda, weh, nyameng paro pale. Iyene, kegembiraan ketika engka metto sumanga, nyameng irasakan ero, iya ko to buka, ko to mappuasa. Jadi ini puasa apa? Penyakit yang ada harapan untuk sembuh. Tapi iya ko engka lasa, mattau-taungeng, ai, marajini, ya, ini, iyene, iya kesanna diharapkan untuk tidak usah berpuasa, tapi diganti puasanya dengan fidyah. Jadi, dena naipasellai iyaro puasa ero, tapi mappidyaki. Pekko carana tu mappidya? Iyasengnge pidya, panreki siddi fakir miskin siesso. Siddi fakir miskin siesso. Kega iyaro carana ero, biasa nanu anre gurutta Kali Sidenreng. Iyaro cara membayar fidyah, akkutanangi siaga kega warung kaminang masoli anrena. Misalna engka warung, terutama kuro siaga wajib iya paling mahal itu, misalnya kita bayar 30.000. Itulah warung yang paling mahal. Nappa kega warung kaminang masempo. Oh, engka warung, misalnya iko terutama 15 sebbu. Ka alani pabbuatangana antara 30.000 dengan 15.000. Ibaratnya kada, ya, 20 sebbu. Itu cara membayar fidyah satu, apa, satu hari. Berarti iko siulengngi de to mappuasa, nah, itu 20.000 kali 30 berarti bayar fidyah 600.000. Nah, makkoro fidyah ye, di sesena tau malasae. Jumhur ulama juga memberikan dispensasi masuk kategori orang yang sakit itu, iyaro makkunrai mappasusue, nakkitaurengngi makkunrai mattampu'e sibawa mappasusue, iyako nakkitaurengngi iyaro tampu'na, nakkitaurengngi tampu'na. Kada mappuasaka maka nakurang nutrisi makanannya yang ada dalam kandungan saya dan bisa berujung kematian. Termasuk kada mappuasaka maka nakurang wae susukku, na de nagenna nanre anakna. Iyaro makkunrai mappasusue ipalalo. Ipalalo mappiddia. Tetapi engka to tu makkeda, ipalalo mappiddia nappa sellei tu iko tau uleng Ramalang. Kada bae 30 essona lai sellei. Iyako pendapat jumhur ulama, yasengnge jumhur ulama, mayoritas ulama mengatakan bahwa iyako purani mappiddia, iyaro nangi ko takkitaureng iyaro, iyako takkitaurengngi. Purani mappiddia, na yakkitaureng iyaro nangi anana ero, bisa berujung kepada maut. Tamelo to mappuasa ri saliwenna uleng Ramalang, Iko tullai, nah, wa an tasumu khairul lakum, maka itu berpuasa lebih baik. Nah, berpuasa lebih baik. Tetapi magi nang iro pidia mancaji passidekkai. Tapi iko de tullai, nah, iko de tullai mappuasa, berarti iyanaro pidia nangi passili puasa, berarti sudah gugur kewajiban dalam berpuasa. Betul. De na madosa ko de nappuasa. Aga alasanna iyaro anre gurutta tau panrita, kasi di tau panrita yaseng Imam Asy-Syatibi, itu dalam kitabnya mengatakan bahwa tujuan pemberlakuan syariat Islam itu ada lima. Jadi tujuannya itu syariat Islam, syariat itu lima. Pertama, kena hifzuddin, menjaga agama. Najagai agama. Imagi naisuroki mappuasa, isuroki massempajang, itu kan semua syariat supaya terjaga agamata. Yang kedua, hifzun nafs, menjaga jiwa. Nah, menjaga jiwa. Jadi, iyanaro nange, menjaga jiwa itu lebih penting daripada menjaga yang lain-lain. Menjaga jiwa. Sebab engka jiwa melo lai selamatkan, gangkanna de natu mappuasa. Nah, jadi biasa tu engka pendapat makkeda, appidia toki, appuasa toki, wereng jipatu. Na iyaro Puang Allah Taala engka ri lalenna ero ayat ero makkeda, "Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul," Allah menghendaki kemudahan bagimu, tidak menghendaki kesulitan bagimu. Iyaro agamata, de naga senna, de na iyaro matana. Makanya salah satu prinsip pemberlakuan syariat Islam itu menurut para ulama, engka ibaca ilalenna kitta, at-taqlilu takalif, menyedikitkan beban. Nah, itu salah satu prinsip itu menyedikitkan beban. Jadi, iyatu agamae de nasussaiki. Nah, jadi isappa aja. Tapi aja ni lomo-lomoang. Tuanganna, iya ko irullei ha mappuasa, appuasaki. Tapi meko de, mai aga ko de na irullei. Pe makkeda Puang Allah Taala, "Fattaqullaha mastata'tum." Bertakwalah kepada Allah sesuai dengan kesanggupan. Nah, Nabitta pun makkeda, "Wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum." Semua yang aku perintahkan, laksanakan sesuai kesanggupanmu. "Wa ma nahakum anhu fantahu." Apa yang aku larang, tinggalkan. Iyaro wattengnge, salaiwi. Degaga makkeda salai gangka mullewi. Nah, tapi iya ko parenta, ipigau gangka ele. Pada-pada nang ero puasa. Iya ko de na irulle mappuasa nasaba mallalengngi, aja na jo tappuasa. Iya ko allalengeng mutlak diganti. Nah, jadi tidak bisa itu kalau i makkeda mallalengnga, laoka misalna Palu, de ullei, ko de ullei mappuasa, ko mallaleng, ai. Anreki, bukaki, tapi wajib diganti pada hari yang lain. De nawedding lai pidia makke. Nah, iya mirna ipidia, lasa iye yang tidak ada harapan, artinya bukan tidak harapan, kecil harapan untuk kembali kondisinya seperti semula. Nah, itu yang dengan, itu dengan fidyah. Termasuk ini, itu ibu-ibu yang menyusui dan ibu-ibu yang hamil. Jadi, nah, tapi sisa pi pakkoli makkeda masero lebbi iyako lei mappuasa. Nah, sellewi ro puasa, misalnya engka makkeda 30 esso na taroni, tau cicil i. Makessing iyako tulle. Magani ro fidyana, mancaji passidekkai. Sininna tau saudara-saudara. Jadi itu hal-hal yang berkaitan dengan puasa, termasuk fidyah, termasuk yang lain. Di bulan Ramadan, kita dianjurkan juga untuk memperbanyak berbagi. Engka siddi riwayat rampai makkeda, salah satu hal yang bisa membuat pahala ibadah Ramadan kita meningkat itu dengan memberikan makan orang yang lapar. Nah, iro mappabuka ero. Saya kira ini semua bagi kita sudah menjadi sesuatu yang mafhum. Aga hikmahna sitongenna ero itu kita dalam bulan Ramadan kita latihan untuk berbagi. Nah, jadi, okko uleng Ramalang, ya ada latihan. Aja nai, tapi aja nai lalenna bawang uleng Ramalang. Jadi, latihan di bulan Ramadan, di bulan-bulan yang lain, 11 bulan yang lain itu, Itu kita sebisa mungkin. Nasaba iyaro sitonga-tonganna dalle'e nawerengngi Puang Allah Ta'ala, titipammi. Jadi, kita menjadi khalifah. Aga yaseng khalifah? Passelena Puang Allah Ta'ala. Iyaro, iya ko engka nawerengngi Puang Allah Ta'ala dalle masawala, sitonganna itu napercayaki Puang Allah Ta'ala mancaji khalifah, passelena. Passelena Puang Allah Ta'ala maturu iyaro dalle engkae napaturu Puang Allah Ta'ala. Apa sitonganna je tu okko waramparatta tania tamana. Engka memang to hakna tauwe. Nah, iyaro jadi sukkuruki ko engka nawerengngi Puang Allah Ta'ala dalle masawala, sitonga-tonganna je tu, aga, kita menjadi pilihan Tuhan. Napileki Puang Allah Ta'ala wakiliwi untuk pasilele iyaro dalle engkae nabbere Puang Allah Ta'ala. Biasa narampe anre gurutta tau panritae makkada, iye je tu waramparang pada ilona iko to lao sompe. Aga senna ko to lao mappasawa. 10 ki sibawa, na idi mega baratta. Iyaro sibawatta aserae, de nasiaga baranna. Dibagi-bagini makkada tali sisa baraku, tali sisa baraku. Tabawanga. Apa iya ko idi toto maneng maka tana mega bagasi waja. Ya, tala sisa ji. Nala nabage-bage sibawatta mappasawa iyaro barangnge, sanna lettuni matu ko kampotta, lisu matti piang barangnge ro ko idi. Makkuiro akkale barakanna iro waramparangnge engkae nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Jaji okko lino, aga makkada, walengngi anu nabawang asesa lao ko ahera, okko pi matu ahera, sipulu maneng pima. Itulah, begitulah ibarat. Di bulan Ramadan itu kita diberi, apa, dilatih untuk melakukan itu. Yampai bulan Ramadan, bulan Ramadan maega tau mappasilele, maega tau massekke, maega tau massidekka. Nah, itu supaya kita dapat semua berkahnya Ramadan. Jemaah yang saya muliakan, kira-kira ini hal yang penting yang saya sampaikan terkait dengan ibadah puasa, dan di malamnya kita memperbanyak ibadah. Nah, tapegaiwi sempajatta, nah, takake'lai ajana, aga senna, ajana pada-pada taraweta, sempajatta ngambennitta, ramalang riolo sibawa matu ramalang mangoloe, supaya itu semakin meningkat ketakwaan kita. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan. Bare engka mita kutanang, terutama hal-hal yang berkaitan dengan ibadah Ramadan. Sebelum saya tinggalkan tempat ini, kama mita kutanang. Itu gaga apa? Demikian, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wa ilallahi turja'ul umur. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.